Lote khat in tai khatna pan a gin kina. Tua sik to luak tua bang. Tua pai to le tun bel lamlang khat a kituak ta in, nidang a tua mi katte sak tengah Kennedy nia tui sai mai le. Tua hun lai a 2005 ciangciang khong maw tua. Pu Pau, nong lo ni a, hong pai uh. A ciang sam khat om in ken a, ka et ciang a mi tei khol lo. A le ka pai kei le. Bang dawn ding nei a. Kong gen nop khat. Na manlah na, ci kei manlah lo sang kei. Kong gen nop khat om hi. Ci, kei bel hong thei ngei kei ni cin. Min Babu hong ci na. Kei bel ka min Zam Khan Pau hi. Ka khuanui pen Limkhai hi. Tun Tahan ah Sizang biakinn gei a teng hi. In ka lunggulh mahmah, tuzan bangah ka mang mah liang hi na. Na late dawng 14 peuhmah teng ding, teng tong khat nih thum sungah teng dingin, tua teng pen live show a bawl ding. Video zaih lian ding, tua tho leng cih khat ka lungsim om in, tua pen dawng zat man dingin dawng khat bangzah tong ka dawh leng ut na hiam hong ci. Ken zong tua zah ding cih ngaihsun thei tuan lo, a hiang tu hun bel la, a la thak bang hi le bel, dawng khat 50,000 bang a kipia hi ven lawmten zan kong, zan khat hi pen tua kumte. Ahi zong kei a bel ka kumsa, kiphiansa la ci leng, thei ngaihsun thei kei nge ka cih le a man. Ka ngaihsun thei pak lo nai le. Dawng khat 20,000 nungin tuan ni na. Dawng 14 te, 10,000, teng nih le 80,000 hi dingin teng thum hong pia bet leng. A thukim diam hong cih tak ciangin a ut pha lo kinei e. Ei, ka sunglam pen nui heuhau ei. Ka mai puamsak pian ko e. Ka lungsim khat a hih pa hai na e ci si. Tua a haisak khat om hi takpi maw. Pasian Kha Siangtho in na haisak ahi le maw. Tua ciang ka la kum zaw zong kum 24 kum 5 tawh kituak mawk ahi ciangin Silver Jubilee tawh kituak mah ei. Ken ama kiangah ka Silver Jubilee hong bawlsak inla, teng 10 bek nei ing, ahi zong teng 10 bek teng 5 nei ing, teng 20 nei ing. A vaihawm teng vaihawmsak in ci-a ka ut ding kim lai. Kei Silver Jubilee bawl nuam a kei teng 3 tawh hong mai-et sawm ahih ciangin haisa lua. Ahi hang Pasian in a khua pan a ka thungetna hong dawng na na hi maw. Ka lungsim khempeuh tawh cihna om nawn lo ahih ciangin Pasian bek mai ta. Tua ciang Pasian zong bel i cihmawhte ko nuam i te, i cih theihte zong lungdam ko leng hoih ding sa hi. I cih theihte lungdam i ko loh takte mah tawh i cihmawh ciang kimai ngal lo zaw deuh hi. I veng, i khualam kawngah tuate hong ngei lo maw? Khat ven a tapa hong sum kha ke ven. Tua a bei khit khawng ciang hong pai kik lo dia. Cih dan hong mai ve maw te. Sum nei uh ven hong dak nai kei e, cih dan hong sem maw te. Sum a neih laitak maw hong dak leh a neih loh te a dak dan a nuam ding hi. Tua ahih ciangin Pasian zong i cih theih laitak lungdam ko ko leh i cihmawh ciang zong kimai ngal zaw deuh hi cih zong hong theisak nuam ing. Tua te man zong piak tha nuam ahi ve. Tua in tua tak ciangin teng 3, zing teng pia suk pah ni ngei hong ci in a, zingsang ciang pia suk in a. A teng 3 bek hong pia lo in a, 50,000 hong behlap lai. Hi bel ka thei ku tat tat na za to lo ko. Kong vehna tuam ci ni ci teng 3 la lang. Tak ciang lawmnu kiangah ei, Dimno ci ci lang. Ei Dimno, tun bel bang hun bang hun a i kiat bang a kiat thei ta. A phei a tun maw tungah. Na gil tungah siavuante aksi suaisak dia. Aksi limdan kha zong kilak hi thei liang ai. Cing lo de ciang. Teng 3 le lang de a. Halleluiah. Amen. Tua ciangin Pasian in pen lungsim khempeuh, lungsim khempeuh tawh amah mai tawh na sing pa. Na hi mawk in a. Kei pen minute 5 bang pen tai. Tua ahih manin ah, i hihna khempeuh ah, i lungsim khempeuh. I cih theih laitak nangawn i lungsim khempeuh tawh zong le a ngah dih lel napi, i cih mawh ciang bek a lungsim khempeuh i piak theih se zong i hamsiat napi kha hi. In Topa a maipha zong un, Topa zong tangtang un. Pasian gam le ama dikna zong na sa un, tua hi leh a dang khempeuh zong pia tuah ding hi. I nuntakna Topa a ci. Lungkhamna bang na nei hiam? Lunghimawh in na om hiam? Gim le pam lungzin na na tuak hiam? Na nun sungah ding bang na teel hiam? Bang ne bang silh bang teng ding, na lunghimawh man bang